All right, sweet. So now, では、you know what we forgot to do? やり忘れてたことがありま We した。 forgot to get the other next thing that we're going to do. ちょっと次の項目に移りましょう。And before we do, そしてそこに行く前に、did anyone go up to someone during the break and say, what's your critical need? 休憩中にお互いの重要なニーズについ Anyone て use 知らない人 that とまた time? 話した人、Ah, you did. やった方いますか？ Raise your hand. 手を挙げてください。I love you. 皆さん大好きです。 Guys, really, for a transformational leader, そのトランスフォーメーショナルリーダー、変革的なリーダー、what really makes their work so fulfilling その彼らの仕事をすごく充実させるものというのは、is when people actually put the work in practice. 人が自分が言ったことを実際に実践してくれる時です。Thank you for doing that な for のでやって you. くださって、自分のためにやってくださって本当にありがとうございます。So, anyone want to share anything from the last session? Anything come up for you? その自分の中で何か新しいことを見つけた方、何かシェアしたい方いらっしゃいますか？ Huh? Nobody? 誰もいないんですか？ Yes. はい。 Hi. I love that word. In the US it はいっていう means 言葉大好きです。 hi. はいっていうのは英語だとこんにちはっていうことなんですよ、 I ね。 thought everybody's always saying hi. なんかみんなずっ Hi. とこんにちは、こんにちはって言ってる So の I かと get 思って here and I'm like, だ hi, からこんにちは、こんにちは、 hi, こんにちはって返してたんですけれども。岩手県から来ました横田と申しま My name is す。 Yokota. I'm from the Iwate Prefecture. ですね、自分のクリティカルニードが、My critical need 一緒にいて is 楽し to く find て、someone who is fun 恋人気分が一生続く女性と結婚することだったので、 and to marry someone who I can say love is with for the rest of my なん life. か今日ナンパに来たんじゃないかみ So たいな感 people じに are なっ going て to しまって start thinking that ちょ I've っ come と to pick ちょ up っと girls. ちょっと気分が落ち込んでま So, す。 so I'm a bit, that's put me down a bit. Oh, but you are so great. でも素晴らしいですね。 How many single women are in this 独 room? 身の女性何人いますか？この部 Raise 屋 your の中に hand. 手を挙げてください。 Raise your 皆 hand さ if ん you're single. まだ独身の方、手を大きく上げてく Raise だ your さい。手 hand. を大きく上げて、上 No, に not 上に like this. 小さくではなくて I'm gonna 大きく上げてくだ come さ back い。 there and 私、後ろに行って、 Raise 皆 your さん、 hand. All the single women, は raise your い、独身 hand. の女性、皆さん手を挙げてください。See, do you know how brilliant you are? あなた、なんて素晴らしい方か分かってますか？ You just opened it up. もうそれを大きく開いてくれたんです。 So, ladies, なので、女性陣の皆様、 he's a courageous こ man. の男性はとても勇気があります I よ。 gotta tell you, 皆さんに言っておきま the す。 break might look different for you. その勇気のある方こそ本当に素敵な方です。 Just stay open, もう okay? 開き続けていてください。 You just keep putting it out there. そのどんどん出し続けてください。 It's really a numbers game. 本当にもう数打てば当たるというものでもあるんですよ。Thank you. ありがとうございました。So, the next work that I want to share with you, で次に皆さんとシェアしたいワークというのは、 the passion test was light and fun. パッション and テストは軽くて楽しく free. て、 It was really joyful. 本当に喜びを呼ぶような作業ですよ And ね。 creating enlightened alliances is really fun そし too. て It's エンライ fun. テンとアライアンスを作るのも本当に楽しい How 作業 many で of す you よ had ね。fun going and meeting new いろんな people? 人と会うのが楽しかった方、手を挙げてください。 Yeah, it's a blast. そうですよ Okay. ね。 So, the next session, そして次のセッションでは、it's going to be a little bit of a different flavor. また全然違う味になると思いま But す。 the world is all about different flavors. でも世界っていうのはさまざまな味にあふれてま Because すよね。 what we're going to be doing in this session 私たちこれからやるのは is taking a look ちょっと深く見ていきたいと思いま at our す。 limiting beliefs. 自分自身の制限する考えにです。 And our limiting beliefs, when we put whatever we put our attention on, 自分自身が注意を向けるもの、 it affects us. そ Yeah. れが私たちに影響を与えますよね。 So notice as conscious creators, なので意識的な、that, クリエイターとして創 the 造者と room し might て be a little different, この部屋がまた少し変わったことに気づき but ま it's すよね。 just different. でもただ変わっただけ。And it could be something that you will use the rest of your life. でこれはもしかすると今後の人生においても役立 It つか is もしれ one ま of せ the ん。 most important tools I have ever used in my life. 私が自分の人生において最も重要だと感じたツールで I もあ went りま into す。 silence last year for a week, and when I came out,
私は去年 I did a radio show. 1週間経 And った I 後ラジオショー shared に出たんですけれども、 my three most important tools I felt were in the world. 自分が世 that I 界で use. 一番重要だと思う2つのツールを紹介したんです。 And one was my meditation program. 一つは私がいつもやってる It's my 瞑想です。 basis, my foundation. 私の基盤というものはそこにありま The す。 second was the 2つ passion 目が test. パッションテスト。 Because the passion test is all about connecting with your heart. パッションテストっていうのは You 自 know, 分 the の more 心 you とつながることなんで say す。 yes to イエ your スと言えば passion, 言うほど自分のパッションに対して、 the more you say yes to your own 自 self-love. 分自身の愛に対してもイエスと言っていることなん And で then す。 you grow in that love. そしてその愛が育つんで And す。 then you love. そして愛することができるようになります。 And then the third thing そして3つ目、 is the work of Byron Katie. バイロン・ケイティのザ・ワークです。 The work of Byron Katie バイロン・ケイティは is an incredible process. のワークは素晴らしいプロセスです。 This is my friend Byron Katie. I absolutely adore her. この方がバイロン・ケイティです。 And 私の I 友達で actually- 本当に大好きです。 I actually used to be her marketing director. 以前彼女のマーケティングディレクターも担当しておりました。 And when Byron Katie was in her 30s to 40s, そしてバイロン・ケイティは自分の彼 she 女の was 30代、40代の severely depressed, 頃、もう非常な、うつに悩まされていました。 hugely overweight. その当時は、大変な体重も大変あって、 And for 2 of the 10 years that she was in this place, そしてこの、うつを感じていた10年間のうち2年間、 she was suicidal もう自殺願望がずっと and 続 didn't き、 want to get out of bed. そしてベッドから動くこともできませんでした。 And then one day, するとある日、 she had this realization. 彼女はあることに気づきました。 The realization was その気づきとは、 that she had it all wrong. 全部自分が間違ってたということです。 That before the そ realization, の気づきの前は、 she'd look at things that she didn't like. 自分が好きじゃないものに目を向けて、 That needs to change. あ I れを don't 変え like た that. い That needs to これも change. 変わるべき That だ needs to これも change. 変えなくては You know, the world needs to change. 世界は変わるべきだ。 And then when she had her でも realization, その気づきを経て、 what she realized was it wasn't the world that needed to change. それは世界が変わる必要があるのではなく、 It wasn't people that needed to change. 他人が変わる必要があるのでもなく、 It was her thinking 自分の思考、 about the world, about the people 世 that 界 needed ま to たは change. 他人について考えるその思考を変える必要があるということが分かったんで And when す。 she had her awakening, そして彼女が目覚めた後、 she realized that God is good, 彼女は、神は善良であり、 God is everything, すべてであり、 and there are no mistakes in the universe. そして宇宙に失敗はないということに気づいたんです。 God is good, 神は善良。 God is everything, 神はすべて。 and there are no mistakes in the そ universe. して宇宙に間違いはない。 And she had this realization 彼女はこれに気づいて、 that when she was in a place of pain 自分自身が痛みを感 or じて、 separation あるいは隔絶感、 or suffering, また苦しみ、 it was because she was attaching これは執着から生まれてました。 to a thought 考えに執着をしているから。 that was saying something should be different そしてその考えは何かが変わるべきだと言っていたんです。 than what is. 今あるがままと違うべきだという考 Something え should で be す。 different than what is. 何かあるがままと変わるべきだという考えです。 And when she had that realization そしてこ that の気づきを経たとき、 no, everything, she saw the world as perfection. もう世界が完璧に見えて、 She realized she had it backwards. 自分が全部逆に見てたんだということに気づきました。 And she saw that others did the same thing. そして他人もまた自分と同じ過ちを繰り返していることに気づきました。 Oh, this rose. 例えばこのバラ。 There are too many petals on this この rose. バラにはちょっと花びらが多すぎるわね。 This rose shouldn't be so red. このバラはこんなに赤くてはいけないわ。 And we do that with こ people, ういうこ don't と we? 人にすると思うんですよ We。do that with our relationships, 関係 don't 性の we? 中で、人間関係 You の know, 中で、 he shouldn't talk so much. 彼はちょっとおしゃべりがしすぎ You る。 know, she shouldn't talk, she shouldn't do what she does. 彼女は She shouldn't go shopping all the あんなに time. 買い物をするべきじゃない。 You know, she shouldn't be so nagging. 彼女はしつこい。 He shouldn't always go be with his boyfriends 彼 and は play い sports. つもその友達と会ってばっかりでスポーツをしてばっかり。 They shouldn't this, they 彼 shouldn't らはこう that. するべきじゃない。彼らはこうあるべきじゃない。 And what she realized is what そして彼女が気づいたのは、
when she had the thought that someone else should be different, 誰かが変わるべきだという考えを持つとき、 she was actually in their business. 彼らの中に入っているということに気づいたんです。 Thinking that they should be different. 彼らが変わるべきだと思っていたんです。 And when she thought they should be different, そして彼らが変わるべきだというふうに思っ something た about とき、 them should be different. 彼らの何かが変わるべきだと思ったと Ken き、例えば shouldn't be wearing that Hawaiian ケ shirt. ンさんはアロハシャツを着るべきではない。 She realized that 彼女は気づいたんです。 every time she went into a story about someone else, 毎回誰か違う人のストーリー they に入り shouldn't 込 do んだ that. とき、 She shouldn't do 彼 that. らはこうするべきじゃない。 My 彼らはこう kids するべ should きじゃ clean ない。 their room. My 私たち、 husband 私の子供 should たちはちゃんとお片付けをするべきだ。 pay attention to me. 私の主人はもっと私に注目するべきだ。 that whenever she entertained that type of thinking, そういう考え方をしたときに she suffered. 苦しんでる。 And only 100% of the time. それも毎回 100% の確率で苦しんでいたんです。 And when she had her realization, そしてこの気づきを経たときに、 she realized the way to end suffering 彼女は気づいたんです。苦しみを終わらせる方法は、 is by loving what is. あるがままを愛すること。 How do you know Ken's supposed to have that Hawaiian shirt on? ケンさんはなぜあのアロハシャツを着ているべきかわかりますか？ He does. 着てるからです。 End of suffering. それで苦しみが終わり。 What is, is. あるがままはあるがままです。How do you know I'm supposed to be あ up の here 私 in がこうやっ my て上で Swarovski ス crystal ワロ tennis フスキー shoes? のあのテニスシューズを履くべきか、 I'm wearing them. 着てるからです。履いてるからです。 End of story. それで終わりです。 What is, is. あるがままはあるがままです。 And Byron Katie realized when I thought that something should be different than what is, そしてバイロン・ケイティは何かあるがままと変わるべきだと思ったときに、 again, she realized she suffered. 彼女は気づいたんです。そこで苦しみが生まれると。 And she realized she had no control over what anyone else did. そして他の人がやることに関してコントロールが全くないということに気づいたんです。 That it was actually terrorism of the mind. それは要するに頭の中のテロリズムなんです。 Terrorism of the mind, trying to control something that could not be controlled. コントロールできないものをコントロールしようとする頭の中のテロリズムだということに気づいたんです。 Here was a little experience of mine. これは私の経験なんですけれど Here も、 I am again with my goddaughters, Sophie and Tiana. 私のソフィアとティアナは私は彼女たちのゴッドマザーを務めているんですけれども、 And what's so cool about this is that they think that their Janet is like the best thing going. で彼女たちは私ジャネットのこと本当に大好きっていうふうに思ってくれてるんですけれども、 And when Chris first met Doris, でクリス、私の前の夫が初めてドリス、今の remember I 奥様 told と you 会った時 earlier に、 today, Doris came from Germany to California. 先ほど言いましたけれども、ドリスはドイツからカリフォルニアにやってきて、 And Chris and I were writing the book, The Passion そ Test. してクリスと私はパッションテストの本を We had to spend a lot of time together because we were writing a book together. 一緒に本を書いていたのですごくたくさん長い時間を一緒 And に過ごしました。 Doris went crazy. そしてドリスはやっぱりすごく嫌がったんです。 She was like, what is this ex-wife doing この元奥さんは一体何を考えてい with る my の？ boyfriend? 私の彼氏と out? 出てけ。 Can any women understand そ why の she 気持 would ち分かる feel 女性の that 方 way? の Raise 手 your を挙げても hand. らえますか？ Yeah. そうですよね。 She was like, this is crazy. 彼女はもうこんなのおかしい。 This woman has to この go. 女性はもう出てってもらうしかない。 And no matter how much Chris and I told her, そしてクリスと私がどれだけ言っても、 we're just friends ただの and 友達だよと言っても、 why can't we all be friends? 私たちみんな友達になれないのと言っても、 Doris couldn't handle it. ドリスはもう受け It 付け was られな like, かったんです。 it's either me or もう her. 私か彼女。 And it was really sad. すごく悲 It しかった wasn't で funny. す。面白くなかったです。 It was really sad because すごく Chris 悲 and し I かっ were たで best す。 friends. だってクリスと私は大親友だったんですか And ら。 we made a pact. で、私たちお約束したんです。 We said that no matter, if we ever got married again,
we had to all be friends. もしもう一度結婚したこと、再婚しても友達で居続けようと約束したんです。We didn't know why we were so close. We were just close. そのなぜ私たちが親しいかなんてわからないんです。た We だ親 just しかったんです。 understood each other. お We were 互いを理解でき buddies. たので本当にお友達だったんです。で But Doris couldn't handle it も at ド all. リスは全然それを受け付けられなかったんです。 So I ended up moving back to the Midwest. だから私はアメリカ中部の方に引っ越した。 And 引っ越しました。 it was very sad for everybody. でみんなにとってすごく悲しい経験でした。 Chris was really sad. クリスも悲しんでましたし、 He couldn't be with his best その friend. 親友と一緒にいられないわけですし、 He had to make a choice. その自分が決断をしなくてはいけならな Doris really くて、 didn't feel that great about herself でドリスも自分自身にあまりいい気持 because ちを there 抱 was いてなかったんです。 something in her that knew. っていうのが彼女の中で何か気づいてたんですね。Something's, what is it? What is 何 it? かが You know? 何でしょう何でしょう。 And then Chris kept talking, as did I, to Doris about そしてクリスは limiting beliefs そのドリスに制限する思い込みということについて and 話 how してたん when で you す。 hold concepts, そのコンセプトを自分の中で捉えて、 they separate それが隔絶する。 and it's painful. そして痛みを伴う。 So her concept and her limiting belief なので was 彼女のコンセプトまたは制限する思い込みというのは、 ex-husbands can't be best friends with 元夫は ex-wives. 元妻とは大親友にはなれない。 Girlfriend of ex-husband, で、 girlfriend of と ex-husband 元旦那の今の can't 彼 be 女は best friends with ex-wife. 元奥さんとは仲良くなれない。 It was insanity to her. もう彼女にとってそんな And- おかしい and we all 話じゃなくて、 understood, で私た you ち know. みんな分かりました。 We understood, Chris and I understood, because she had an army of people in the world that would agree with そ her. のク You リスと can't do 私も that. 彼女の気持ちはよく分かりました。彼女に同意する人たちの方が世界には And ずっ then と多 one いわけです day, から。 Doris learned this process そしてある日ドリスはこのプロセスを学びました。 called the work. ザ・ワークと呼ばれています。 And it's 4 questions and a turnaround. それは4つの質問と置き換えがあります。 What Byron Katie says is that バイロン・ケイティが言っているのは、 all war belongs on paper. すべての戦争は紙の上で起こるべきだと言っていま That す。 terrorism exists in the mind. テロリズムは頭の中で起こる。 And so Doris knew that she had all this fear about me. なのでドリスは分かってたんです。私のことを頭の中で恐れ And she's てい very, た。 very conscious. And so she decided she was going to go deep into this work そしてこのザ・ワークの中に深く深く入っていくっていう決 and 断をしてくれたん see です。 if by using this process of そして self-inquiry この自分自身に対する問いかけのプロセスによって to undo her limiting beliefs, 自分自身の制限する考えを解けるか、 if it might change things. もしかしたら何かが変わるかもしれない。 And so she did. そしてやってくれたんです。 And she wrote this paper out that で、 you この have in front of you today. 今目の前にあるワークシートを彼女も書き出してくれて、 I'm angry with Janet because 私はジャネットに対して怒っている。なぜなら she's in Chris's life. 彼女はクリスの人生の中に入っているから。 I want Janet to get out of Chris's life. 私はジャネットにクリスの人生から出て行ってほしい。 In this situation, Janet shouldn't be この friends 状 with 況に her おいて ex-husband. ジャネットは元夫とは仲良くなるべきではないなどなど。 And then she used Byron Katie's 4 questions. その後にバイロン・ケイティの4つの質問を彼女は使いました。 So she took the first question.で、 I'm 最初の質問。 angry with Janet. Janet 私は shouldn't be best friends with her ex-husband. 私はジャネットに対して怒っている。なぜならジャネットは元夫と大親友ではないべきだ。 And notice there are 4 questions down at the bottom of the paper. It それで says the 紙 4の下の方 questions. に4つの質問というのがありますね。 So she started doing self-inquiry. Janet shouldn't be best friends with her ex-husband. Is it true? それで彼女は自分自身に問いかけを始めたんです。ジャネットは元夫と大親友ではないべきだ。それは本当でしょうか？ And to her, it was pretty true. So she で said, 彼女にとっては yeah. 本当だったんです。だからイエスです言 And っ then て she たん went で to す the よね。 next question. そして次の質問。 Can you absolutely know that it's そ true の考えが本当であると絶対言い切れますか？ that Janet shouldn't be best friends with her そ ex-husband? のジャネットは元夫とは大親友であるべきではない。 And then Doris, well, can I absolutely know する anything? とドリスは、絶対に何か言い切れ She ることなんて started あ to るのかな question. っていうふうに問いかけ始めたんです。 You know, can it absolutely be true? And for her it was, I didn't know. そ I して don't 彼女の know. 中では分からないっていう答えにたどり And 着 then いた she んです。 asked herself the third そして question. 3つ目の質問。
How do you react? What happens そう when you 考えるとき、 believe the あ thought なたはどのように反応しますか？何が起きますか？ that Janet shouldn't be best friends with her ex-husband? ジャネットは元夫と仲良くあるべきではないと考えるとき、あなたはどのように反応しますか？何が起きますか？ And she is. そして彼女は実際に怒ってたんですよね。You know, and she said, I feel angry. で、私は怒りを感じてます。 I'm scared. 怖いです。 I want to push Janet out of his life. ジャネットを彼の人生から押し出したい。 I want to go back to Germany. ドイツに帰りたい。 I think I'm in a crazy California environment. 変なカリフォルニアのよくわからない環境の中にいると思う。And all of these things. で、こういうことを繰り返したんです。 And she put it out on paper. それを紙に書 And き then 出したん she です。 asked the fourth question. そして4つ目の質問に彼女は移りました。 Who would you be without that thought? その考えがなければあなたはどうなりますか？ Janet shouldn't be best friends ジャネットは元夫と大親友では with her ex-husband. ないべきだ。 Who would you be without that そ thought? の考え自体がなければどうなりますか？ And Doris went in. そしてドリスは自分の中に入っていって、 Without that thought, その考えがなければ Janet shouldn't be best friends with her ex-husband. ジャネットは元夫と仲良くあるべきではないという考えがなければ I'd be happy. 幸せ、 I'd be open. 開く、 I'd be letting Janet possibly be in my life. ジャネットを自分の人生に迎え入れることもできるかもしれない。 I wouldn't have this fear. この恐怖もなくせる。 And then she went to the last そ question. して最後の質問に彼女は移りました。 And it said, それは turn that thought around. The last thing そ is の to 考えを turn the thought 置き around. 換える。その Byron Katie calls this a turnaround. バイロン・ケイティはこれを置き換えと呼んでいるんですけれども、 So you take the original sentence, Janet shouldn't be best friends with her な ex-husband, のでそもそもの文章、ジャネットは元旦那と仲良くあるべきではないということを and turn it around to the opposite. 置き換えるんです。ひっくり返して真逆にするんです。 Janet should be best friends with her ex-husband. ジャネットは元夫と仲良くあるべきだ。 What is, is. あるがままはあるがままなんです。 The reality is, 現実は、 and the evidence そ is, して証拠は、 she is. だって彼女はもうすでに親友なんです。 What is, is. あるがままはあるがままなんです。 When I think that something should be different than what is, 私が何かあるがままと違うとあるべきだと思ってしまうとき、 I go into a state 私は常に of pain, 痛み、 separation, 隔絶、 and suffering, そして苦しみ、 and only 100% of the time. それも 100% の確率でなります。 And then there was another turnaround. そしてもう一つ置き換えてみました。 It says to the right, turn the thought around. So Janet shouldn't be best friends with her なの ex-husband. でもう一つ置き換えと、ジャネットは元夫と仲良くあるべきではない。 You know, so her turnaround was Janet shouldn't be best friends with her ジ ex-husband. ャネットは元夫と仲良くあるべきではないの置き換え。 I shouldn't be best friends with my ex-husband. そうすると置き換えると、私は自分の元夫と仲良くあるべきではない。 I mean, that was her reality. それは彼女の現 It 実だったん didn't です。 work for her. 彼女にとっては But うま that くい was かなかったんですよ。 her reality. でもそれは彼女にとっての現実であって。 And then there was another turnaround. そしてもう一つ置き換えがあります。 Janet shouldn't be best friends with her ex-husband. まず、ジャネットは元夫と仲良くあるべきではない。 And then the turnaround was Janet should be best friends with her そして先 ex-husband. ほど言った置き換えが、ジャネットは元夫と仲良くあるべきだ。 So another turnaround would be また違う置き換えとして、 I should be best friends with 私は Janet. ジャネットと仲良くあるべきだ。 That was another turnaround. また一つの違う置き換えでした。 And then there was another turnaround. そしてもう一つ置き換えがありました。 I should be best friends with me. 私は自分と仲良くあるべきだ。 That was Doris's big aha. それがドリスにとっての大きな発見でした。 You know, if Doris realized if she was best friends with Doris ドリスは自分自身、ドリスがドリスと大親友 and であれ really ば、 really loving and full of with Doris, そしてドリス自身を愛して満たしていれば、
she wouldn't have any fear そんな about 恐怖は anyone. ないんですよね。他の誰に対しても How could she lose anything? 失うものなんてないわけですから。 You know, you only can lose something if you're not full. その自分自身が満たされてなければ失うことしかないんです。 But when you become best friends with でも you, 自分自身と大親友になった時、 it doesn't matter who's in your world. 自分の世界に誰がいるかなんてどうでもいいです。何か奪えるものなんて一つもないわけですか When ら。 you're full, you're full. あなたが満たされた時はあなたが満たされています。 So I want to invite my dear translator up here. なので私はちょっと通訳の方にお手本のためにこう So, 前に来てほしいです。チエコさん。 Chico-san. And I'm going to share with you again how it looks, なので okay? どういう作業なのか皆さんとちょっとシェアしていきた And い we're と going to 思い go ます。 deeper. すごく深いところまでいけ How many い of け you たらと思い are, ます。 are understanding this work? 皆さんこのワーク少し理解してますか？どうでしょう？手を挙げてくださ Raise い。 your hand if you understand this わ work. かるという方手を挙げてみてくだ And さ if い。 you don't, just で、 listen. わからない方は聞いてくださって大丈夫 Here, です。 come closer. もうちょっと近づいてください。 For some of you, this is going to be hard. 中にはこれが難しいという方もいらっしゃると思い To ます。 really be able to have the understanding that there are no mistakes. 本当に失敗がないということを理解すること。 There are no mistakes. 失敗はないです。 That means no matter what has been done to you that you think has been done to you それはつまりあなたに起こったことで間違っていると思っていることす is べて actually serving you. ある意味自分に対して何かを働きかけてくれているということです。 Now that one is a hard one for some people 結構これを難しいというふうに感じる方もいらっしゃいます。 because think of the tragedies that may have happened in your life. なぜならじゃあ自分の人生の中で起こりうる悲劇を考えてみたとき、 They happen one time, 一度起こって、 but notice how many times you bring that tragedy back into your で life もその悲劇を自分の人生の中に何度も何度も繰り返しますよね。 to get attention, 人から注目さ to れ have るた people めに、 feel sorry for そ you, して人に同情してもらうために、 to be depressed, そしてうつの状態であるため to に、 get to be a victim. そして被害者であるために、 This is what we do to ourselves. これは自分たちに課していることなんです。 And this process is about reclaiming our power そしてこのプロセスは自分自身の力を取り戻すということです。 and realizing that no one outside of そ us して自分の外の誰も can do anything to us. 自分自身に何かをすることなど絶対でき It's ない。 only our own thinking 自分自身の考えだけが that does something to us. 自分自身に何かをする。 Someone, uncross your arms. なので、腕を開いて。 Open your 皆 arms. さん腕開いてください。 Open, open, 腕を open. 開いて開い Breathe. て開いて Everybody 呼 breathe. 吸してください。大きく深呼吸し This て。 may bring some anger in the room, これは部屋の中に怒りを持ってくるかもしれないし、 some confusion. 混乱を招くかもしれません。息をしてください。 Because when you hold stuff, というのが自分の中で何かを持つとき、我慢するとき、 you know, that stuff is in your heart. それが全部心の And 中に it's 詰まってるんで trying す to ね。 get out. それが自分から出ようとしてるんです。 So let's just stay open. Can I な have ので your 皆さんオープンで居続けてくれ commitment ま to すか？ stay open? Yes? オープンで居続けるという How コミットメン many ト will stay を open? 約束していただけますか？どうでしょう？皆様手を挙げていただけますか？ Thank you. ありがとうございます。 Okay, Chico. じゃあ、千恵子さん、 Please read your paper. 自分のワークシートを読んでもらえますか？ Go to your first one. 最初の質問。 No, just go to your first one. Yeah, I am. I am angry with my sister Yumi because 私は- she never listens to me. 私は妹のユミに対して怒っています。なぜなら彼女は私の話を聞いてくれないから。 And so I'm going to take the second part なので、この2つ目の部分、 and I'm going to go, 私は she never listens to you. 彼女はあなたの話を全然聞いてくれないの。 And then I'm going to start with the そ questions. して4つの質問の1つ目から始めます。 Now, if you have someone in your life 自分の人生の中で皆さんも that never listens to you, 自分の話を全然聞いてくれない人、 anyone here have someone in your そういう life 人 that いま never すか？ listens 皆さん to 自分の you? 人生の中で話全然聞いてくれない人いますか？ Raise your hand. 手を挙げて教えてくださ I い。 bet everybody. みんないますよね、そういう人。 So I want you to walk yourself through the turnarounds. なので置き換えも一緒に皆さん一緒に行ってみましょ Okay, so う。では say the first one again. ごめんなさい、最初のやつをもう一度言ってもらえますか？ I am angry with my sister Yumi, because she never listens to me.
私は妹のユミに対して怒っています。なぜなら彼女は全然話を聞いてくれないから。She never listens to you. 彼女は Is 全 that 然 true? 話を聞いてくれない。それは本当でしょうか？ Yes, it's true. はい、本当です。Can you absolutely know that it's true that your sister never listens to you? その考えが本当であると、妹さんが全然話を聞いてくれないということは絶対言い切れますか？ Not absolutely, 絶対ではないですけれども、 most of the times. ほとんどの時。 How do you react? そう考えるとき、 What happens 何が起きますか？ when you believe that thought? あなたはどのように反応しますか？そう考える She と。 never listens to you. 彼女は私の話を全然聞いてくれ Close your ない。 eyes. 目を閉じてください。 How I react. So I close myself off 自分自身を閉じてしまう。 and I feel sad 悲しくなる。 and I start contacting her less 彼 times. 女に連絡をしなくなります。 Anything else? 他には？ I turn to other people to support me instead 他の of 人 her. にサポートを求めてしまう。彼女以外の人に。 Go to the fourth じゃあ question. 4つ目の質問に行きます。 Who would you be without that thought? その考えがなければあなたはどうなりますか？ She never listens to you. 彼女は全然話を聞いてくれないという考えがなければ。 Close your eyes. 目を閉じて。 Who would you be without that thought? その考えがなければあなたはどうなりますか？ I think I'll be happier. より Drop, 幸 drop the せ。 think. あ、そう思うは Say 言わ it, ない say で it。louder. もうちょっと大きい声で。 I will be a happier person もっと幸せな人になれます。 You're without that thought, huh? そうですよね。 and I will enjoy spending time with my sister. 妹と過ごす時間もより楽しめるようになります。 Anything else? 他には、 Without that thought, she never listens そ to の me. 彼女が全然話を聞いてくれないという考えがなければ、 I'll be kinder to other people as well. 他の人にももっと優しくできる。 Anything else? 他には、 I can concentrate or focus, I guess, more on my passion or myself. 自分自身や自分のパッションにもっと集中できるようになる。 So now look at the right side of your page. じゃあ一番下の右側を見てみましょ So う。 turn that thought around. その考えを置き換えてみましょう。 So the original thought じゃあ was 最初の考えは、 my sister. Never listens to me. 私の妹は全然話を聞いてくれない。 So instead of saying my sister, say 私の妹の代わりに、私は I never listen to myself. 私は全然私の話を聞かない。 yeah. So give me some evidence on how that's true. じゃあそれが真実だという具体例を挙げてみてください。 For example, 例えば、 no exercising is good for my health, but I don't really exercise as much. 健康は運動にいいことは分かっているけ That's ど one. しない。そう If で you すね。 can それ do も一 one, つ you ね。 can do two. 一つ言えるんだったらきっと二つ出てきます。 Never meditated 私は before, 瞑想 so I don't really talk し to たことない myself. ので、自分自身に話すことはない。 Anything else? 他には、 She never listens to me. Turned around, I never listen to その me. 置き換えてみると、妹は全然話を聞いてくれ How ない else ではなく don't you て listen to you? 私は私の話を全然聞かない。他にはどういうふうに自分の話を聞いてないですか？ I try to please people more than to please myself or my desires. 私は自分自身を喜ばせるより先に他人を喜ばせようとしてしまう。 Are you doing this yourself? 皆さん自身も今行ってますか？ Those of you that have someone in your life that never listens to 自分 you, の人生の中で全然話を聞いてくれない人がいる人に対して turn it around. 置き換えてみましょう。皆さんも How do you never listen to you? 自分は自分の話をどう全然聞いていないのか。 You know, if you're listening to you, if you're really listening to も you, し自分の話をちゃんと聞いていたらば、 it doesn't really matter, does it, if anybody else listens 他の to 人が you? ちゃんと話を聞いてくれるかなんてどうでもいいことになります You've よ got ね。 your power. 自分自身のパワーがあるので、 That's their business. それは彼女たちの領域。
So there's another turnaround. なのでもう一つ置き換えてみましょう。 My sister never listens. 妹は全然話を聞いてくれない。 Instead of saying, my sister never listens, I never listen to my. Sister. 私は全然妹の話を聞かない。 So tell me how that's true. How do you never listen to your sister? じゃあそれがどういうふうに真実なのか、ちょっと教えてもらえますか？ I feel bad, but when I'm on the phone with my sister, for example, 例えば And 妹 wait, と wait. And how long are you on the phone with your sister? She lives in the United 例え States. ば妹と話してるとき、妹さんはアメリカに住んでるんでしたっけ？ hi, for 4 to 5だいたい hours 4、5時間ぐらい電話で話します。 Okay. on Skype. It's for free. スカイプで。 And so how don't you listen to your sister? じゃあどういうふうに妹さんの話を聞かないですか？ I'll be doing something else, like I don't know, putting my makeup on, 他の or ことをしてます。お化粧中だったり、 writing emails メール while を I'm 書 on き the な phone がら with her, だったり、 or do other stuff, washing dishes even sometimes. あとは皿洗いをしながら話をしたり。 Sweet. そうですか。 So there's another turnaround. じゃあまたそれは新しい置き換えでしたね。 My sister never listens to me. 私の妹は全然話を聞いてくれない。 So the other turnaround でもう一つ is の置き換えは、 my sister does. 私の妹は Yeah, say it loudly. My sister does listen to 私の me. 妹は話を聞い Now てくれ give る。 me some evidence on how that's true. それが真実だという証拠をいくつか教えてください。 And the evidence is always there. そして証拠っていうのは絶対そこにあります。 Unless you're not ready to do the work. ザワークをやる準備ができていない場合以外では、 I have never ever found when it's not there. これが出てこないっていうことは絶対にないんです。 So sometimes if I give her Sometimes? sometimes Tokidoki- when I ah, give her an advice, she Tokidoki- would take that. 時々何かアドバイスをするとき、 So 彼女はそれを sometimes 受ける。 she takes your advice. だから時々彼女はアドバイスを受けてくれるん So で that's すね。 one. じゃあそれも一つですね。 How else does she 他に listen は to you? どういうふうにあなたの話を聞いてくれますか？ Well, she'd give me like half an hour out of that 4 or 5 hours. She's listening. その right? 30分ぐらいその4、5時間の中ではきちんと聞いてる。そうですよね。そういうこともあるというケースですよね。 Yes. Yeah. How else does she listen? 他にどういうふうに話を聞いてくれますか？ When she's really in trouble, then I think I am one of the first, few people that she'd come to and ask for advice. も That's し three. 彼女が本当に困っていたらアドバイスを聞くのは、私もその一人だと思う。3つですね。 So go to the next question. なので、ジャッジメントワークシートの Oh, go to- 2つ目の質問に行きましょ Go う。 to go to number 3. ごめんなさい、3番です。 In this situation, この状況において、 What advice would you offer to あ them? なたはその人にどのようなアドバイスをしますか？ we love to be the general manager of the universe. みんな宇宙の総支配人になりたくてしょうがないんですよね。 Playing God is a hard job. その神様ごっこっていうのは本 But 当に大変な somebody's 仕事 got な to んで do すけ it, ど、 as でも、Byron Katie says. バイロン・ケイティが言うように誰かがしなくちゃいけないんですよね。 So my sister should what? なので、妹は My sister should pay more attention to other people. 妹はもっと他人に注意すべきである。 Is that true? それは本当ですか？ Yes. Well, I Hi. think そうだと思う。 Can you absolutely know that it's true その考えが本当であると絶対 that 言い切 your れますか？ sister should pay attention to other people? 妹さんが他人に注目するべきだということが、not absolutely. 絶対ではないですね。 Can we ever absolutely know anything? 何かを絶対に言い切れること、知れることというのはあるんでしょうか？ How do you react? What happens そう考えるとき、 when you believe the thought, あなたはどのように反応しますか？ my sister should 私の妹は listen to To other other people? people. 他人に注目すべきであるというふうに考えたとき、あなたはどのように反応しますか？ How do you react? どう反応します Close か your eyes.？目を閉じて。 And put your microphone at your そして mouth. マイクはもうちょっと口に近づけて。 Sorry. I guess I
feel like I'm smarter than her. 私 Or No, no. how do I react, right? Yeah, how do you Sorry. react when you attach the thought, my sister? This is what happens to people, though. They とても they go 難しいんです unconscious almost, huh? Are you getting spaced out? そのちょっと分かんな Yeah, くなってき because ちゃうんです there's ね a これやって big ると charge in her about her sister. その妹に対する嫌な気持ちって大きな何かがあるんです You ね know, 中 her で sister may be doing just fine. その妹さんはもしかしたら今全然元 She's 気か the もし one れなく who's て holding this. そうじゃなくて何かを抱えているのは彼女なんです This, ね every time we hold anything, 何かをこうやって我慢するとき you know, here we have our beautiful sweetheart, 私たちここに and every time we hold something, 美しい心があってその中で何かを抱えるたび我慢するたび huh? But what does self-inquiry do? でもその中で問いかけというのが何をするかというと It undoes our limiting beliefs. 自分自身の制限する So 考 my えをどんどん sister 解いてい should くんです listen to people. なので How do you react when you attach to that, when you believe that thought? その妹さんが他人に注目すべきであるその考えがその考 I want え you が to go faster. そう考えるときあなたはどのように反応しますか How do you react? どう反応しますか何が起きますか I get frustrated フラストレーションを感じます Anything else? 他には and What was the I become- original sentence? 最初の文章は何でしたっけ No, my sister should pay Pay more more attention attention to to other other people. people. How do you react when you attach to that thought? That she should pay attention to to other other people. people. その妹さんが他人 And に she もっと doesn't. 注目するべきだという考えを持ってでも彼女がしないときあなたはどのように反応しますか何が起きま I すか get frustrated and grumpy. フラストレーションを感じてイライラしま And す then 不 how 機 do you 嫌にな treat り your ます sister? そして妹さんはその中でどういうふうに扱いますか I'll be mean to her. 意地悪します Yeah. And then how do you treat you? で自分自身をどう扱いますか I'll feel bad and guilty afterwards. 罪悪感を感じます So who would you be without that thought? その考えがなければあなたはどうな My りますか sister should pay more attention to other people. 私の妹は他人に注目すべきであるという考えがなければあなたはどうなりますか Who would you be without that thought? あなた自身はどういう人になると思いますか There's your sister doing what she does. その今目の前に妹 Who さん would が you い be て without that thought? でその考えがなければどう思いますかどうなりますか I don't have to feel guilty, so I think I'll be happy with my own life. 罪悪感を感じる必要がないのでより自分の人生も幸せになると思います Anything else? 他には Who would you be without that thought? My sister should pay more attention to other そ people. の妹は他人に注目すべきであるという考えがなければ他にあなたはどういうふうになりますか How about just being you? 自分自身になれる That's true. You know, そうです without ね that insane thought. その変なそのおかしな考えをなくすことができて Yeah. Yeah. Thank you, Chichi. ありがとうござい Thank ま you. す千恵子さん Let's give her a hand. 皆さん拍手をお願いします Oh. You know, the work is all about taking a look at your limiting beliefs. なの What でこれは beliefs 皆 are you 様の holding? 制限する、思い込みというものを見 You 直 know, す作業 Byron です Katie said she'd walk into her front room バイロン・ケイティはこういうふうに部屋に入ってきた and she'd 時 see socks on the floor. 床に靴下が落ちてるのを見た Those そうです socks, pick up those あの socks. 靴下を拾って Can any moms relate? お母さん方は皆さん分かってもら Why え are ると思うん those です socks there? なんで脱ぎっぱなしの靴下が置いてあるの And she would create, you know, just this awful environment for everyone. そして彼女はみんなにとっても気持ちが悪くなるような環境を作り出してしまったんです And then she realized when she woke up, そして目覚めた時に気づいたんです whose business is it if those, you know, if I want those socks to be off the その floor? 靴下を床から拾い上げたいという思いがあればその領域は誰のものなのか My business. 私の領域だ So she picked up the socks. なので靴下を拾うようになったんです End of war. それで戦争の終わり End of terrorism of the mind. 頭の中のテロリズムの終わり You know, I could spend a whole day with you on the work of Byron 私 Katie. バイロン・ケイティのザ・ワークに関してはもう1日かけてもいいと思ってるぐらいです deep. 皆さんとすごく深い作業なので What I want to do though instead, she has その these 代わりに beautiful, she calls them Katieisms. 彼女の中、ケイティイズムと呼ばれている And they really express, you know, what we do. You 私 know? たちがどういうことをしているかっていうことをうまく And 表してます how crazy we are when we hold these
beliefs about other こ people. ういう他人に対する思い込みを持った時 So, can I have a にどういうことが起こるかっていうのがよくわかります。 Up here? マイクもらえますか？すみません。 Okay. So, quickly. So, what we're going to do is I'm going to just hand over a これか microphone らマイクを人に渡します。 and you can say it in Japanese. そして okay? 日本語の方を読んでくださ And い。 then hand the microphone to someone else. そしてマイクをまた別 And の then the 方に next 渡 person will して、 say, okay, go ahead. 言ってみてください。どうぞ。現実と戦えば常に勝ち目はありません。 Yeah, when you argue with そうで reality, す。現実と戦えば、 what is, is. 現実とはあるがままですよね。 What is, is. あるがままはあるがままです。 When you think that something should be different than what is, あなたがあるがままと何かが違うと、 You 違った方がいいと思うと苦しみます。 you suffer. 苦しむんです。 But only 100% of the そ time. れも常に勝ち目がないんです。常に 100% の確率で負け Now, ます。 this is not about right or wrong. これは善悪、This 正 is しい、 really, 間 really 違っているという important 話 that で you はないです。 understand this. This work is not about right or wrong. これは正しい、間違っているという問題ではありません。 So, say you've been physically molested. 例えば、もし性的虐待を受けたとしましょう。 This is not about right or wrong. これは正しい、間違っているという問題ではないん But で you've す。 been physically molested. でも身体的に誰かに領域を侵されているわけですよ Okay, ね。 what happens if you've been physically molested? そしてそうやって身体的に、性的な虐待を受けた場合どうなりま For すか？ many people, they've been molested one time. たくさんの人にとって、たくさんの人にとって一度そういう経験をすると、 They play it over and over and over and それを over 何 and 度も何度 over も and 何度も over and over in their mind and 自 share 分 it の with 頭の others. 中で繰り返してしまうんです。 So they molest themselves every single day in their その mind. 度に自分の頭の中でもう一度自分に性的虐待 You を課している have わけです。 control over this. でも皆さんは自分の頭の中にはコン Not トロールできますよね。 Not saying right, not saying wrong. 正しい、間違っているという話ではなく、 What this work is about is what is, is. ザワークとはあるがままはあるがままだということで What す。 is. You know, if you were physically molested. もしもあなたが性的な虐待を Okay, 受けたら end ば、 of story. Now you can draw that story out and そ create の your 物語 own hell をどんどん自分の中で引き伸ばして地獄を作り出 and すか、 ruin your そ life して自分の人生を台無しにするか、 and gather your army of people to have your pity party そしてあなたをかわいそうだと言ってくれる人たちと集まって、そして同情してもらって、 and then you get what you get. そしてでもその中でも得られるものはそれでしかないんです。 Or you can do self-inquiry. あるいは自分に対する問いかけ、探求をすることができます。 And let me tell you what's so beautiful about self-inquiry. そして、自身に対する探求がなぜ美しいのかお Is that- 話しさせてください。 Once you start to ask yourself just that first question, 一度自分に、その最初の質問をしただけで、 is it true? それは本当でしょうか？ Is it true? それは本当でしょうか？ Can I really know that it's true? その考えが本当であると絶対に言い切れますか？ and just go straight to the turnaround. I shouldn't have been, そしてすぐに置き I 換えに shouldn't 行 have く。 been molested. 私は性的虐待を受けるべきではなかった The。turnaround is, I 置き should 換え have は been. 私は性的虐待を受けるべきだった。 Not saying right. それが正しいと言っているわけではないです。容認しているわけではないです。 Not saying wrong. 間違っていると言っているわけでもありません。 What is, is. あるがままはあるがままなんです。 How do I know I should have been molested? なぜ自分が性的虐待を受けるべきだったと分かるか？ I was. もう受けたからです。 End of story. それで終わりです。 Next. 次。 What is, is. あるがままはあるがままなんです。 But look at how many times でも何度か something happens to us, 自分に何か起こったとき、 and then we argue with reality. 現 That 実と shouldn't 戦 have って happened to me. こんなこと私に起こるべきではなかった。 That is insanity. それはもう狂気なんです。 Because every time we attach to that thought, it shouldn't have happened な to ぜ me. ならこれは私に起こるべきではなかったという考えに執着するたんびに Notice, this is about 気 noticing づく、これは気づきの問題なんですけれども、 that you suffer. あなたは傷つくんです。苦しむんですね。 And this isn't about right or で wrong. これは善悪、正しい、 This 間 is really 違ってるではない important you get で this- す。 that これを this isn't 分かっていただ about right く or のは wrong. すごく大事です。これが善悪、正しい、間違ってるという話ではないということを理解していただきたいで It's す。 about having the realization その気づきを持って、 that God is good, 神は善良であり、 God is everything, すべてであり、 and there are no mistakes in the そして universe. 宇宙に失敗はないということを理解することです And。when something happens to you, なので自分に何かが起こった It 時、 happens. それが起こった、起こりました。 now what do you want to do with that? それに対して自分はどうしたいか。 Next. 次。 Next.
Go ahead. ありのまま読んでください。すみません。ありのままの現実に反する考えを信じている時にのみ私たちは苦しむのです。Yeah, the only time we, suffer is when we believe a thought that, it shouldn't have happened, right? 私たちが苦しむのはこれは起こるべきじゃなかったなどということを考える時ですよね。Next. 次の方お願いします。探求されていない思考が苦しみを生み出すのです。Yeah, an unquestioned mind. そうです。探求されない思考というものが、An unquestioned mind is a mind that stays in their world of terrorism. 探求されていない思考というのは、頭の中でずっとテロリストのようにとどまるようなものなんです。I shouldn't have been physically molested. 私は性的虐待を受けるべきではなかった。A mind that would question it それに対して問いかけを行う思考という with のは、 self-inquiry 自分に対する問いかけをするこ would とで find freedom. 自由を見つけます。I shouldn't have turned around. I should have. 置き換えて、 Why? 私は I そう was あるべきだっ in the た。なぜならそうなったから、それで物語は終わります。もし私があなたに問題があると思うのなら、私は正気ではないでしょう。Yeah, how many times do we say, そうです。私たちよく言いますよね。God, if my wife would only this, 妻がこうだったらなとか、 or if my husband would only this, 主人がこうだったらなとか、 or if my boyfriend would only this, あるいは彼氏がこうであったら or if my な、 girlfruend would only this, or if 彼 my 女がこ mother うだっ would たら、あ only るいは this, or if 母 my 親 father would が only 父が this. こうだったら、 Whose business is it? それは誰の領域ですか？ The only business that brings you happiness そ is の your 自分 own. に対して幸せをもたらす領域というのは自分自身の領域でしかないんです。If I'm mentally in your business, もし私が自分の頭の中を離れてあなたの思考の中に入っていたら、あな Thinking たの I 領 know 域に what's 入ってい best た for ら、 you, あなたにとって何が一番良いということを分かっているつもりでいたら、 if I'm over here in your business, 私があなたの領域に入り込んでいたら、 there's no one here for me. 自分自身のために誰もいないんです。 And if there's no one here for me, そしてここに私のために誰も残っていなかったら、 I'm going to feel one of three things. 私は3つのうちの1つを感じると It 思い is ま a す。 sure thing. それは絶対です。 I'm going to feel pain, 痛 separation, み、 or 隔絶 suffering. か苦しみのどれかを感じます。 My mother shouldn't 私 yell の at me. 母は私に怒鳴るべきではない。 Whose business is it if それ your は mother 誰の yells 領 at 域です you? か？もし母があなたに怒鳴っていたら、 It's her business. 彼女の領域ですよね。 But when you go mentally in her business, she shouldn't yell at で me. もあなたが彼女の領域の中に Notice 入っていくと、 You immediately go into a state of pain, す separation, ぐ and に痛 suffering. み、隔絶、そして苦しみを生み出しますよね。 My mother shouldn't yell at me, turned 私 around. の母親は私に怒鳴るべきではないを置き換えてみると、 My mother should. 私の母は私に怒鳴るべきだ。 What's the reality? そして現実はどうでしょう？ She does. 怒鳴ってるんですよ End ね。 of story. それで終わりです。 Not saying right, not saying それが wrong. 正しい、間違っているというわけではありません。自分の考えを手放すのではなく、疑問を逃げかけるのです。そうすれば考えの方が私を解放してくれます。Yeah, don't let go of my concepts. It would be great, if we could そうですね。 if we could let go of our もし自分の concepts, 考えを手放すことができたら、 if we could let go of these things that cause us そ pain, の自分にとって痛みを生み出すものを手放すことができれば、 we would. そうしますよね。 But what does happen when you do で self-inquiry も実際に自分に対する探求をしたときどうなるかというと、 is that your concepts let go of you. 考えの方があなたを解放してくれるんです。 Next. 次に行きましょう。悩む正当な理由があると信じているとき、あなたは現実から完全にかけ離れています。そう Yeah. ですね。 When you think that there's a legitimate reason to suffer, 悩む正当な理由があると信じているとき、 or when you don't actually. あるいはそうでないとき、 I mean, think about it. When 考え you てみてください。 when you have the reality 現実があって、 that suffering is optional, その苦しみというのはオプションである、選択である。 you reclaim your power. 自分自身のパワーを取り戻すんです。誰も私を傷つけることはできません。
私を傷つけるのは私だけです。I love this quote. 私これ大好きです。 No one can hurt me, that's my job. 誰も私を傷つけることはできません。私 So, を傷つけ how られるの many は of 私 you だけで here す。 have ever had someone get really mad at you? 誰 Raise か your に hand. すごい怒られたことある人手を挙げてみてください。お願いします。 And then what happens で、その後どうなります？ when they get really mad at you? すごい怒られた時。 How many of you get really mad at で、 them? 自分自身も相手にすごく怒っちゃうっていう Raise your 人 hand. 手を挙げてください。Yeah, because we do, right? そうですよね。そうなりますよね。 That's how we create our wars. そうやって戦争が生まれるんです。 What would it look like もしも if you realized when someone was saying whatever they say 誰かがそうやって怒鳴って言ってることが that it wasn't personal, それが個人的ではないということが分かった場合、 that it had nothing to do with you? あなた自身とは何の関係もない。 It's only their thought. 彼女たちないしは彼らの考えでしかない。You know, what would it be like if someone came at you just yelling and も screaming し誰かが急にあなたに向かって怒鳴って叫んで、 and you had that realization this has nothing to do そ with して me? これは私とは本当は全然関係ないという気づきを持った場合、 That's their business. だってそれは彼らの領域ですから、 End of war. それで戦争は終わります。 End of war. All they're doing is telling you their そ thought. の彼らは自分たちの思考をあなたに伝えてい They're るだけな only んです telling ね。 you their thought. 彼らの思考を伝えているだけ。 It is so. How many of you are getting how profound this なんか is? これがどれだけ深いかっていう Raise your の hand. なんとなく分かってきたっていう方、手を挙げてもらってもいいですか？ Next, I 次 love 行きま this. しょう。これも大好きです。健全な考え方で悩むことはありません。 Yeah, sanity doesn't そう suffer. ですね。健全な考え方、正気というものは悩むことはありません。 Insanity is thinking that someone can do something to you. その健全な考え方では誰かがあなたに No one can do anything to you. 何かをするということはないということがわかるんです。 It's what you do あなた自身が with what they say 彼らが言うことに対して that hurts. 痛いと思うことを執着するからです。 So your boyfriend says, 例えば彼氏が you should lose weight. 君体重を落とすべきなんじゃないと言ってきた And と all し of ま a す。 sudden you're just like, そして私は you know, I should lose weight. 体重 You を know, 落とすべき。 but it's not what he said. 彼が言ったことではないんですよね。 It's what you say to yourself. 自分自身に言うことで傷ついてるんです。 It's what hurts. それが痛いんです。 It's so deep. すごく深いですよね。 Next. 次行きましょう。今までに起きた最悪のことは探求されていない思考から来ています。Yeah. そうですね。Yeah, when you hold on to these thoughts that cause you pain, separation, こ and ういう痛 suffering, み、隔絶、苦しみを持ち出す考えを自分の中で持ったとき、 it's the worst thing that could ever happen to you それは本当に最悪のことですよね。 because that's your pain, separation, and suffering. なぜならそれが自分自身の痛み、苦しみ、隔 And 絶だ only からです 100% of the time. それもその考えを持ったときは 100% の確率で起こります。あらゆることは私のために起きます。私に対してではありません。Everything happens for me. あらゆることは私のために起きます。 If God is good もし神が善良で、 and God is everything, そしてすべてで、 and there are no mistakes in the そ universe, して宇宙に失敗がないとすれば、 if every moment is a gift, すべての瞬間がギフトであれば、 then obviously 絶対に everything that happens あらゆること、 for me, 私のために起きてい everything ま is す。 happening for すべて me, は私のために起きているんです。 not to me. 私に対してではなくて。 And I will tell you, you know, if you wrote down everything that ever happened to you that そし was て awful, 今まで自分に起こった最悪のこと全部書き出したとして、 and instead of writing down, you know, how terrible it それで was, これは最悪だったっていうことを書くのではなく、逆に you really looked at it and said, how is that working for me? それを見て自分のためにどういうことをなしてくれたか、 How has that thing helped me in my life? 私の人生をどう助けてくれたか。 You would find that the things that were the hardest and the worst and 今 the まで most 自分が経験 terrifying して一番怖かったこと、嫌だったこと、傷ついたことこそ were the ones that were the richest 豊富なものを与えてくれたと思います。 and were the things that made you you.
そしてあなた自身というものを作ってきたんだと思い and ます。 gave you a level of compassion そして that 同情心だというものを without 与 that えてくれ experience て、 you would have never been able to have. その経験なくしてはありえなかったそういう心を与えてくれたと思います。 Every moment is a gift. すべての瞬間はギフトなんです。 You know, it's just a choice. それは選択肢なんです。 And you guys are so powerful. そして皆さんはとってもパワフルで You す。 know, what would it be like if you started to look at everything and know that もしすべてのことを見て、 what is is? あるがままはあるがままなんだっていうことに理解できればどうなりますか？ And to see the gift in it, start そしてそ looking の for 中 the のギフ gift. トを見る、探し始める。 You know, there's this beautiful saying, ある美しいことわざがあって、 what you appreciate appreciates. あなたが感謝するものは感謝しているということわざがあります。 Next. 次に行きましょう。許しとは、起こったと思ったことが起こっていなかったと認識することです。Yeah. そうですね。 So we hold these things. こういう我慢しちゃうんですね、いろ And んな then も you のを。 start to inquire そしてそれに対して探求を and 始め use る。 this beautiful work. そしてこの美しいワークを And や you るんで start す。 turning those things around. そしていろんなものを置き換えてみるんです。 And then you realize that, そう oh, すると、 you know, it didn't really happen to あ me. 本当は自分に起こってなかったっていうこ It とを認識 happened するん for です。 me. 私のために起こったんだっていうこと。 I love this one. これ大好きです。欲しいものが必要でないことはどのように知ることができるでしょう。私はそれを持っていません。How do I know I don't need what I don't have? 欲しいものが必要でないことはどの How よ do う I に知る know こと that が I できる don't でしょ need う。 what I want? 欲しいものが必要でないことはどのように知ることがで I きる don't でしょう。 have it. 私はそれを持っていません。 You know, how many times have you gone, 今まで why 皆さん don't も why don't I get to do that? なんで私もこういうふうになれないの？ You know? わかります？ What would it be like if you realized that, oh, もしもあなたの中で、 I don't have it because obviously I don't need あ it. これを持ってないのはいらないからなんだなっていうこ What is とがわかるんで is? す。あるがままはあるがままなんです。 What is ある is? がままはある If が I ままです。 needed it, I'd もし have 必 it, 要だったらもう obviously. すでに持っていると思うんです。 Since God is good, God is everything 神 and は there 善 are 良 no で全 mistakes て in であ the り、そして宇 universe. 宙には失敗はないのですから。 So therefore, it's the end of comparing. なのでそうすると比較というものが終わります。 And when you compare, you die. そして比較すると死んでしまいます。 You can never win when you 絶対 compare. に勝てないんです、比較し始めると。現実と戦うことは猫に吠えろというようなものです。見込みはありません。 Dogs bark, 犬は吠えますよね。 cats meow, 猫はニャーと鳴きますよね。 the wind blows, 風は吹きます。 and what is そして is. あるがままはあるがままで What す。 is. あるがままはあるがままです。考えに一点の曇りもないとき、ありのままの現実を私は欲しています。Now notice this word. そしてこの言葉に気づいてほしいです。 When I am perfectly clear, 考えに一点の曇りもないとき、 when I am perfectly clear, 考えに一点の曇りもないとき、 when I'm clear, I realize that what's happening 考えに一点の曇り in もない any とき given は、 moment どんな瞬間にでも is exactly what I want. ありのままというものが私が欲しいというこ When とが I わかる am んです。 really clear. 本当に本当にクリアに明確になったときにだけです。 Next. 次行きましょう。肉体的問題はなく、あるのは精神的問題だけです。Yeah. I have a friend named Sean Stevenson. 私はショーン・スティーブンソンという友達がいるんですけれども、 Sean Stevenson is, they call him the 3-foot giant. ショーン・スティーブンソンは皆さん3フットジャイアントと呼んでいます。 By the time he was 18, he had 200 operations. 彼は18歳までに200回手術を繰り返しまし He た。 has this bone disease. 彼は骨の病気を患っています。 And he has to be carried everywhere. そして彼はどこに行くにしても人に抱えてもらう必要があります。 Everywhere. どこにでもです。 And Sean and I were speaking on the same stage in Canada そして together. 一度ショーンと私はカナダの同じ舞台で公演をしていました。 And afterwards, we became very good friends そして from 終わった talking. 後、とても良いお友達になりました。 And I asked him, I said, Sean, そして私は彼に、 would you ever, change anything in your life? ショーン、あなたは自分の人生で変えたいと思うことはあ Because ると Sean's 聞 a いたんですよ。 transformational けど leader. ショーンは変革的なリーダーなんです。 And he said to me, そして彼は私に、 Are you kidding? そんなわけないでしょ
We had just seen the Dalai Lama together. 私たちちょうどダライラマに会ったば There かり were だったん about です 50 people in the room. だいたい部屋に50人ぐらいいたんです。 Sean says, ショーンは Remember when we were seeing the Dalai ダ Lama? ライラマに会った時のことを覚えてる？ I said, Yeah. で私がああ覚えてますっ He て言い said, ま Well, who did he come up to? す。で彼は誰に I 言っ said, た？ Who? で私は誰 He って said, 聞 You いた know ら who? He came up to me. 僕に来たんだって He 彼は言ったんで said, す。 I wouldn't change anything in my life. I always get all the で attention. 私は絶対何も変えたくない。だってみんな僕にこのおかげで注目してくれるんだからって言いました。 Sean, I just Sean got は an email from, ちょうどこの間メールをいただいたばかりなんですけれども、 just got married to this beautiful woman who's about 5'9". 自分よりずっと背の高い女性と最近結婚したそうです。You know, life is magical when you get rid of limiting beliefs. 人生は自分の中で制限する思い込みをなくした時こ Now, そ美しくなり Sean's ます。 limiting belief could be, ショーンのあ Why り得 don't る I, 思い込 why みと can't I は、 walk? なぜ私は歩けない？ Why can't I go to the bathroom without someone else being なぜ there? 他の人に助けてもらわないとトイレに行け Why ないんだ can't ろ I う？ get out of bed without someone carrying 自 me? 分自身でベッドから起き上がりたいのに誰かに助けてもらわなくてはならない。 But instead, でもその代わり、 he realized that what is. 彼はあるがままはあるがままだということに気づいたんです。 God is good, God is 神は善 everything, 良 and で there あり、 are no 完 mistakes 璧 in で the あり、そして universe. 宇宙に失敗はありません。 How do I know I'm not supposed to have any legs? なぜ私に足がないは How ず do だ I と know わか I'm る not の supposed か to？be able to walk? なぜ歩くべきではないということがわかるのか？ I can't. 歩けないからです。Every moment is a gift. すべての瞬間は So ギ what フト did です。 Sean do? そしてショーンはどうしたんでしょう？ He had the realization every moment's a gift. すべての瞬間がギフトだということに彼は気づいたんです。 And he became a transformational leader. そして彼はトランスフォーメーショナルリーダー、変革的リーダー Sean になったんで doesn't す。 even need to open his mouth when he wheels on stage. ショーンは舞台に上がった時も口を開く必要すらないんです。 Just Sean sitting there ショーンがそこに座っているだけで、 inspires people more than the Dalai Lama ダライ can ラ with マ以 his 上に words. 人から注目を集めます。そしてインスピレーションを与えています。 Because he's being the teacher, living the teaching. というのが彼は教えを教えている先生なんです。教えを生きている先生なんです。It is so rich. Life is so rich. 人生は本当に豊かなものです。 It doesn't, I'm not saying it doesn't hurt. 私はこれが痛くないと言ってるわけではないんです。 Things hurt. Things 痛い cause ことはあり deep ますよね。 pain. そして自分に深い痛みを与えるものもあります。 You know, our heart has been broken. 心が折れそうっていう時もありますよね。 And what is though. でもあるがままはあるが You ままなん know, です。 we can't control what happens to us, can we? 私たちに起こることはコントロールできませんよね。 But what we can be doing here でも私たち頭の is 中では working with our own limiting beliefs 自分自身の制限する考えや思い and 込みとは働け finding ま the す。 gift. そしてギフトを発見する。 To find the gift. そのギフトを発見することです。You know, my favorite quote of Byron Katie's. バイロン・ケイティの私とっても好きなパッセージが God, 神様、spare me from the desire 神を愛、賛同、評価、 spare me from the desire to seek love, 神を愛、賛同、 approval, 評価 or を追い appreciation. 求める Spare me from the desire 神を to 愛、 seek love, approval, or 賛同、評価を追い appreciation. 求める執着から私を救いたまえ。 What would your life be like あなたの人生は without your fear of what other people thought about you? 他の人があなたにどう思うかという恐怖をなくしたらどうなりますか？ That is freedom. それは自由ですよね。 And this work, this self-inquiry, そしてこ asking の these ワー four ク、 questions, 探求、この4つの質問の問いかけによって、 and turning around the terrorism そして that テロ you're リズムを holding 置き換え in てみる your こと、 mind 自分の頭の中のテロリズムを置き換えてみることで、 is your freedom. あなたの自由は見つかります。 And so I bring the work of Byron Katie to Japan なので、バイロン・ケイティのワークを日本に持ってきて、 and offer it up to you そして皆さん as a に、 gift that I feel is so important for each and every one of us. 皆さん一人一人にとって大事だと思うギフトとして預けたいと思います。 Because when we start to turn these limiting beliefs that we're holding, that grip us, that なぜな keep ら us こういう from being 私た able ち to love each other, 私たちを抑えているそういう制限する思い込み、そしてお互いを愛することから止めているそういう思い込みは we become free. なくなれば私たち自由に And なります。 then the worst perpetrator そしてその後最悪の can do nothing to us. 敵でさえ私たちに何をすることもできません。 The worst. もう最悪のです。
Because we realize it's not personal. なぜならそれは個人の問題ではない、個人的なことではないと気づくからです。That's their pain. それは彼らの苦しみ。It's not personal. 個人的なものではない。So I'm so thankful that I could bring this work なの to で、ザワ each of ー you. クを皆さんに紹介できて本当に I 幸 would せで like す。 to get some feedback on what you got from this 皆 moment. さんが今どう感じているか、 If どういう anyone こ had a とを思ったか realization. 何か気づきがあった方とかいればフィードバ Any ックをいただければ、 realizations in this room with 何 this か work? このザワークを紹介されて何か気づいたことがあった方いらっしゃったら、 Yes, can は we- い、お願いします。はい、ありがとうございます。 Thank you very much. 仕事上で大きな決断を昨日しました。 I made a very big decision in terms of my career yesterday. しかしながら決断を下したけれども、すごくそれで良かったのかなとすごく迷いながら今日の時間を過ごしていました。 However, I've been brooding over whether I made the right decision or not today. で今このワークをずっと自分も But listening to the work 体験しながら and experiencing it, 決断をしたということは、 the fact that I made that decision, それを私は選んだっていうことは、私がそれを選んだんだっていうこ because と I で made that decision that was right, that's what I should have done. で非常にやっと腑に落ちました。 And it's finally made sense to me. はい。 Very good. Thank よ you. かったで so す。 much. ありがとうございます。 So the book that you can get, it's beautiful. It's called Loving What Is. なので本も大変美しいです。Loving What Is、日本語では The Loving What Work Is という本です。 And you can go to YouTube and YouTube だとか、 I think Byron Katie probably has at least 50. Oh, and あとバイロン・ケイティは、 yeah, まあ she has at least 50少なくとも50の videos that you can watch. ビデオを持っています、YouTube 上で。 And how I really learned this work? そしてどうやってワークを習うか。 Because I was so gripped by my own suffering. 私自身もすご I く was 自分の really 苦しみ gripped. にすごい苦しめられてたんですよ。本当です。 Is that I took this paper and I did it for lunch and そ breakfast, して lunch and dinner. この、ジャッジメントワークシートを昼夜晩とやっていって、 And then I watched Byron Katie and I turned そ it してバイ around. ロン・ケイティみたいに置き換えてみたんです。 I took my own terrorism 自分のテロリズムを and I wrote it down and I put it on 紙に paper. 書き出したんです。 And when you fill this paper out, and そ I して want 皆 you さん to もこ do の it as 紙を書き出す homework とき for に yourself. オムワークです。 Don't be spiritual. その時スピリチュアルになろうとしようとしないでくださ You い。 know what that means is just 要するに、 write out whatever you feel about that そ person. の人に関して思うことを何でも書き出してくださ You い。 know? And then start turning it around. But そ let して me そ tell れを you, 置き換えて when み you ましょう。 first でも learn how to do it, when you 最 first 初 do it, にこれをやるとき、 write very short sentences. まず最初はすごく短い文章で始めましょ So, う。 John なので、 shouldn't be mean. 例えば、ジョンは意地悪べきではない。 And then you can just, what you do the work on is John shouldn't be mean. Is it true? Can you really know that it's true? なのでその後、ジョンは意地悪であるべきではない。そこに対してワークを始めるん Do で it す on ね。それは本当でしょう short か。 sentences first. 短い文章で始めてみましょう。 Mary shouldn't talk so much. メアリーはおしゃべりがしすぎだ。 My boyfriend should pay more attention to me. 私の彼氏はもっと You know, 私に注 do 目 it するべ on きだ。 very short すごく sentences. 短い文章で皆さん答えてください。 And the part, and then you just start doing the turnaround そして on 置 what き換え your を始め belief てみましょう。 is. 自分自身の思い込みに対して置き換えを行ってみま Just しょう。 start asking yourself, do self-inquiry. 自分自身に対する探求を始めてみましょう。 Now, whenever anything happens to me, これから今では私に it 何かが起 doesn't こっ mean た I 時 don't have a reaction. 私が何もリアクションを起こさないというわけ But では I'll な tell い you, で the す。 work is like a virus. でもワークというのはウイルスのようなもの And the で、 minute you start asking yourself, is it true? 自分自身にこれは本当でしょうかというふうに聞き It 出し始 won't める let go of と、 you. もう話さないんです。 And it's your freedom. You'll それがあ start なた your の自由 freedom. につながります。自分の自由がそこで始まります。Yesterday, I was telling you about 昨日 the 私は passion test certification program. パッションテストの養成講座についてお話してたと思うんですけれども、 And I said that 4 out of 5 people wake up happy and not そして fulfilled and not passionate. 5人中4人が目を覚ましたとき、幸 And せを I 感じ felt ない like という I was 話をしましたね。 I was really easy on you で、私、皆さんにすごく優しくしちゃったなっていうふうに感じ when た I んで was す。telling you about the certification その program. 養成講座の話をしてたときです。っ Because when I woke up this ていう morning, のが私、今朝目覚めたとき、 I was watching the news. ニュースを見ていて、
And there wasn't one channel of news that I could すべ turn てのチャン on ネル that there wasn't some catastrophe 何か happening somewhere in the world. 世界のどこかで起こっ Somewhere in the た最 world. 悪の事態というのが絶対に映ってたんです。どのチャンネルにも。 And I thought, そして私は思ったんです。 we have to become the teacher living the teaching first. 私たちはまず教えを生きる先生にならなくてはならないということに And in the 深く気づ Passion きま Test した。 certification program, that's all we focus on. そしてパッションテスト養成講座というのはもうそこのみに集中しています。 You can take every program on the planet, あなたはもう世界中、この世の中にあるすべてのプログラムを受けて、 but until you are an expert in living your own でも passionate 自 life, 分自身のパッションを生きるというエキスパートにならない限り、 no matter what you do with your life, 自分の人生で何をしても you're going to be off course. 絶対にコースから外れてしまうんです。 Because until you know what you're passionate なぜ about, なら自分自身のパッションを知らない限り、 you're out of alignment. 沿っては生きていけないんですね、自分の情熱に And 対し many of て。 you know what I mean. そして皆さんは Many よく of 分 you かって have くれると思い taken ます。 many, many courses. たくさん you の know? たくさんのコースを受けている方いらっしゃると思 I'm い going ま to す。take that money course. じゃあ経済に関するコースを受けよ I'm going to う。 learn how to be an investor and I'm going to make lots 私は of 投資 money. 家になるように勉強しよう。い And ろん then な you お金を invest 作ろう。 all this money そしてこのお金を全部投資 and し you て。 realize I hate investing. そして私投資が大嫌いだったっていうことに It's not your 後から気づくんですよね。それが自分の情熱ではなかったということ Anybody に。 ever do that? そんなことやったことあ In る this 方い room? ます Come か on, raise your hand. Yeah, 手を挙げてください。 Toyokazu raise it. Look at そう these ですよ hands. ね。 Or real estate. あ You るい know? は不動産。 Okay, I'm going to make my money in real じゃあ estate. 私はお金を不動産で作ろ And う then。you start out and you hate it. そしてやってみたら私不動産が大嫌いだったってい You うこと know, に気づく the。path of least resistance そのより抵抗しないという道。 is when you really start to know who you 本 are. 当に自分自身が誰なのかということを You 把握すること gotta が know 大事 who です。 you are before anything else starts to 何か unfold を for 始め you. る前、何かを開く前に、まず自分自身が何なのかをよ It's く the 理解しなくてはなり do ません。 less, accomplish more path. 要するに、より多くをなして、そして少なく自分の中で見つけるということです。 So I really want you to really think deeply. そして深く皆さんに考えていただき You た know, いと思ってま if す。 you have a passion 自分にパッションがあるならば、 to be an expert in your own life, 自分の人生におけるエキスパートになりたいというパッションがあれば、 then choose in favor of your 自 passion. 分の情熱に沿って選択をしましょう。 You know, and join our Passion Test family. そして私たちのパッションテストファミリーの一員にぜひなってください。 And we call it a family because なぜファミリーと呼ぶかというと、 we won't let go of you even if you want to leave us. あなたがもう離れたくても絶対私たちが離さないからです。 We create this whole tribe. その大きな一族に And な you るんで can す。 go all over the そ world. してあなたは世界中を旅して、 And once you become a Passion Test certified そ facilitator, してパッションテストファシリテーター、 You have 認定ファシリテーターになる friends と、世界中に友達ができます。 this woman in the middle こ here, の真ん中にいる女 this 性、 is Sabrina Martinez. サブリナ・マルティネズという人です。 Sabrina's a Passion Test facilitator. サブリナはパッションテストファシリテーターです。 I got an email from Sabrina. She lives in the United States. 彼女はアメリカに住んでいて、私先日メールをいただいたんですけ And れど in も、 the email was, here's Sabrina, メール and の she 中で says, Janet, I just spoke and gave the passion test in Qatar, Doha, ジャ Qatar. ネット、私、カタールでパッションテストを人にやってきたわっていうメールだったんです。My passion test certified facilitators can go anywhere in the world. 私のパッションテストファシリテーターは世界中どこに Just 行っ like ても Sabrina did. サブリナがやったように。 And I'm telling you, she came home and そ she して彼 was 女 so は帰ってきて excited. すごく興奮してました。 She made a ton of money and she gave the お金も passion たくさん test in 作って、 Qatar. She got そ to れ go on で a いて、 vacation. カタールでパッションテストを挙げられて旅行にも行けたということですよね。 And she got to speak out そして the 話すことができたんです knowledge 自分が持っている知 of 識、 aligning with her passion 自分自身の情熱 and に the 沿って生 importance きる of こと、 aligning with your そして passion. 自分のパッションに沿って生きることの大事さ、 And then she came home even more そして powerful. 帰ってきてよりパワフルになってきたんです。 Because what do? You teach なぜなら others what you need to learn. 他の人に自分も学ばなければならないことを教えているからです。 This is one of my little passion test facilitators. We have a kids and teens program. で私たちもキッズ&ティーンズプログラム、子供向けのプログラムも行っ And てお when り you ます。 join our passion test program, そしてパッションテストプログラムに入っ that's た the 場合、 entry level to our passion test for kids and teens. それがまずエントリー
The passion test for business, where we go into パッションテス businesses, ト、子供用パッションテスト、ビジネス用。 where everybody starts hugging each で other. みんながハグし合うようにな I りま want to す。 see a business turnaround. そのビジネスにおいて大きな置き換え、ターンアラウンドを欲 Take し the い場合、 passion test inside a business. ぜひぜひビジネスにおけるパッションテストを受けてほしいです。 This is one of our passion test families. この人たちもパッションテストファミリーの一員 They です。 all learned the passion test. They all became みんなパッションテス facilitators トを of the 勉強し passion て、 test. パッションテストのファシリテーターになってくださいました。 And their world has just tripled in income そして彼らの収入もちょうど3倍に上がったところです。 because they grew in happiness. なぜなら幸せの中で成 Because they 長 were したからです。 supporting each other to live their passionate life. お互い情熱的に生きられるように支え合っていたからです。 Here's one of my little facilitators giving the passion test to her sister. そしてこれも私の小さなファシリテーターが自分の妹さんにパッションテストをやらせているところです。 So for those of you that want to change your neural なの pathways で自分自身の神経回路を変えたい and 方、 create new neural そ pathways, して新しい神経回路を作り出 you したいとい do う方 that、through repetition, そ huh? れを何度も繰り返すことによってできます。 And that's what the passion test is all about. パッションテストはすべてそういうことにベースを置いています。 Changing those neural pathways by putting 自分 in の神経回路を knowledge 変え that る is pure. そして新しい純粋な知識を入れていく。 And you know, we always teach what we need to learn. そして私たち学ばなければならないことは人に教えることが一番の学ぶ方法です。 And as I told everyone そして yesterday, 昨日皆さんに言ったように、 I wanted to make it so irresistible for you to be part of this program. このプログラムに皆さんぜひぜひ参加したいというふうに思っていただきたいん And です。 so, as part of this program, なのでこのプログラムの一部として、 and because you are a conscious creator, なぜなら皆様は創造 and 的、 because 意 more 識 than 的な創造者なので、 anything, I want to see the passion statistics turned upside down in そして Japan. 私は日本におけるパッションの統計学を上げたいと思っています。 Because again, Karen and I, when we went home last night, キャリンと私は昨日お家に帰った後、ホテル Karen に帰った knows 後、 this. We couldn't stop talking about you. もう皆さんのお話をもうずっとしてしまったんです。 I have never been in a country. 私は今までどんな国に行っても、 I see why Japan is so just incredible and known all over the world 日本 for がなぜ素晴 your らしくて世界中 precision, で皆様にその努力、そして your 継続する exactness, 力、そして正確さ、 your integrity. そして誠実さ、 I see. わかります。 What I didn't know, though, でも私が知らなかったのは、 was that Japan also had this softness of heart. 日本は美しい優しい心を持っているというこ But と I です。 think you're a very, very, very special で group. も皆さんは本当に本当に本当に特別なグループだと私は思っています。 Because I've noticed at my hotel なぜなら私のホテルで、 and in the restaurant in my そして hotel, ホテルの中のレストランで、 everybody does not feel like you. みんなあなた方のようではないんです。 They don't feel like you. 皆さんのように感じてはい And な I いようです。 notice when I go out そして外に出て、 in town, 街に出た時、 not everybody feels like you. みんながみんな皆様のような顔をしていません。 But what we really need this world to feel like でもこの世界にどう感じてほしいのかというと、 is what all of you feel 皆 like. 様が今感じていることです。 Open 開いて、 and loving そして愛にあふれて、 and like a sponge and want to そして learn スポンジのようにいろんなものを吸収したい、学びたい。 and wanting to live in integrity in your そして passion. 自分の情熱、パッションに対して誠実に生きたいと願う。 And so I just want to invite you in these last minutes なので together この最後の何分間かで皆さんにもインビテーション、招待を送りたいと to 思います。 consider being part of our family. 私たちの家族の一員になるということを少し考えてください。世界の家族の一員に。 And I was talking today with Toyokazu. 今日、豊和さんとお And 話していたん tomorrow で I've すけれ set ど a meeting with Forrest. も、で明日はフォレスト出版の方 Because と I ミーティン said グがあ I るん want です to けれど come も、 back again 私はもう and また again. 来たいです、また来たいです、何度も何 And 度 I も。 want to meet with my passion test facilitators そ and I して want パッ to ション give テスト them ファ more シリテー knowledge ター and と会 more ってもっと knowledge. 知識を与えたいと思います。 Because you all can really make a huge 皆 difference. さん全員は大きな変化を起こせると思います。 Not only in Japan, 日本だけではなくて、 but the world. 世界で。 And first it requires そしてまず、 you doing your own inner work, 皆さん自身がインナーワークをすることが大事で your す。 own work. 自分自身のオムワークです。 And you know, it's harder when you do it alone, isn't そし it? て自分一人でやるときの方が難しいです Many よ of you are ね。 going to notice when you walk out of here ここから出 today, ていったとき、今日この会場から出たとき、 you know, you got a lot of tools, didn't you? ツ How ール many を would たく say さん you've 手に got 入れ some て、 tools ツールがた now? くさん手に入ったという方、手を Raise 挙げ your てもら hand え if ま you す feel か？ you've got some ツールは tools たく in さん these 手に入っ days. たと感じる方。 And
notice, what you'll notice そ though, して some of you, is でも多分 that, 気づくと思うんです。 wow, I miss that feeling. でもなんかこの気持ち、 I don't feel as powerful, and I don't feel as powerful. あの時ほどパワフルに And on 感 the じないと fourth 思う day, I don't feel as powerful. そしてなぜあの時ほどパワ And フ in ル a に week, 感じ I ないん don't だろ feel う。 as I feel, そして1週間後さらに、 oh no, I'm starting to feel, ダメだ、パワーを失って、あれ、 I'm starting to feel a little lonesome. なんか孤独 I'm lacking に感じ support. るサポートがない。 And remember the acronym for team. Together, everyone achieves そして miracles. 先ほど言ったチームのアクロニム、一緒にみんなで奇跡をなす。 So I invite you all to really take a look なので at 皆 this さんに本当によ invitation く to 見てほ join しい the です。 Passion Test family パッションテストファミリーに入るとい and うこの招 create 待を this 見て、 tribe together そして一族をみんなで作り出す。 where we can come together like this. そしてこういうふうにみんな And で we can 集まる come ことが together でき in る。 teleseminar format. テレセミナーを通してでもそうです And we し、 can keep each other strong そしてお互いを強く保ち続ける。 so that when we do walk out, なので実際にこういう会場から出ていったと we き、 don't lose any of what we have here 今持っているものを一つも失わず because にいられ we るんで know す。 we're walking なぜ together. なら一緒に歩き続けているということを理解しているからです。 And so I want to end with this beautiful quote from the Passion Test なので book. パッションテストの本の中からのこの美しいコートをちょっと読みたいと思います。 And I want to thank you so much そして皆さんに感謝したいです。 for letting me spend this time with この you 時間を一緒に過ごさせてくれて本当にありがとうございました。 and really taking your precious time to そし be て皆 with 様 me の大事な時間を私につぎ込んでくれて本当に感 because 謝し it's ており an ます。 honor. 本当に感激です。光栄です。 So thank you so much for なので being 皆さん so absolutely beautiful and 本 open 当に and, 美しくオープン and であってくれてありがとう high-fiving ございます。そしてハイタッチをたくさんしてくれてありがとうございます。 and really jumping in. 本当にそこに入ってくれてありがとうございます。 And if you have time, I'd love a hug. で Okay. もし時間があるならばぜひハグをさせてください。 So this is a quote from the Passion Test これはパッ book. ションテストから。 Passion is born of love. パッションは愛から生まれます。 Love is the perfection of the divine in us. 愛は私たちの内なる完璧を表します。 Love lives and breathes and finds expression through us 愛は生きて呼吸をし、私たちを通じて表現されます。 and fills us with the fire of passion. 愛はパッションの炎で私たちを満たしてくれます。 Fulfillment arises from love and through love. 達成感は愛より生まれ、愛を通して満たされます。 Let us live in love 愛のために愛に生きよう。 for love's sake. 愛に生きよう。 Let us be in love 愛を分かち合おう。 and share our love 私たちに共通の運命に仕えるために、 in the service of our common destiny. 共通の運命に仕えるために、 Let passion emerge from us as love. 愛のままに私たちからパッションを湧き出させよう。 In the service of humanity. 人類に仕えるために。 Thank you so much. 本当にありがとうございました。